أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen Cuma hutbemde Uhud Savaşı ile ilgili olarak konuşmuştum. Şimdi bu nedenle 2. Halife Hazretleri bunun üzerinde durmuştur. Ve özellikle bu meseleyi tartışmıştır. Kafirlerin ordusu Bedir Savaşı'ndan kaçmışlardı ve ilan ederek bir dahaki sene, gelecek sene Medine'ye saldıracağız ve Müslümanların elinden yenilgimizin öcünü alacağız. Bir kere daha hazırlandıktan sonra Medine'ye geldiler. Mekkeliler Bedir Savaşı'ndan sonra ilan ettiler ki hiç kimse üzüntü duymasın. Bedir Savaşı'nda ölenlerle ilgili olarak oradaki zenginlikler savaş için hazırlanacaktır. 3000 asker hazırlandı bu nedenle. Ebu Süfyan'ın gözetiminde saldırmak için Medine'ye geldiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle danıştı. Biz şehirde mi kalalım, onlara karşı çıkalım yoksa şehirden dışarı mı çıkalım? Onun fikri gelsinler düşmanlar ve bize saldırsınlar. Böylece onların elinde olacaktı saldırmak. Böylece biz daha kolayca onlara karşı geliriz. Fakat oradaki gençler Bedir Savaşı'na katılmamışlardı ve kalplerinde çok büyük bir arzu vardı. Ah keşke bir fırsatımız olsa da biz bu savaşa katılarak şehit olsak Allah yolunda. Biz bu nimetten neden ayrı kaldık? Resul-i Ekrem onu kabul etti. Israrları üzerinde. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca bir rüya da gördü bunu dalışırken. İnekleri gördüm ve benim kılıcım ikiye bölünmüştü ve inekler de kesilmişti ve benim elim zırhımın içine girmişti. Bu rüyayı nasıl tefsir edebilirsiniz? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. İneklerin kesilmesi sahabelerimden bazıları şehit olacaktır ve kılıcın kırılması benim yakın akrabalarımdan bazıları vefat edecek veya belki de ben de yara alacağım ve elimi zırhımın içine sokmamdan amaç içeride kalmamız gerekir savaşmak için. Şehirde kalmamız gerekir. Hayvana binmek demek kafirlerin ordusu onları yok edeceğiz demektir. Onları çevreleyeceğiz.
Onlar Müslümanların elinden öldürüleceklerdir. Bu rüyadan açıkça belliydi ki onlar için Medine'nin içinde kalmaları daha iyiydi. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi kişisel tefsirini yaptığında bu ilahi bir vahiy değildi. O çoğunluğun fikrini kabul etti ve Medine'nin dışarına çıkarak savaş için çıktı. Bu rüyadan etkilenerek vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bunun benzetme olarak tefsirinde, bu rüyanın tefsirinde ve Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu rüyanın metaforik olarak tefsirinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisi bilenler tarafından gizli değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zırhı giymesi yalancılarla ilgilidir ve yalan olarak peygamberlik iddia etmesi demektir. Bazen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ineklerin kesildiğini görür rüyasında. Bu da sahabelerin Uhud Savaşı'nda şehit olacağıyla ilgilidir. Başkaları da yine başka peygamberlerin de rüyasında vardır. Bazen onların gördüğü rüyalarda başka türlü tefsirler yapılır. O metaforik olarak rüyaların tefsir edilmesi tuhaf değildir. Her neyse onlar şehirden çıkmaya karar verdiklerinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine emir vererek savaşa hazırlanmalarını istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi de savaşa hazırlandı. Bunun detayları şöyledir. Belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehrin dışına çıkmayı istemiyordu rüyasından dolayı. Buna rağmen insanlar ısrarla istiyorlardı ve sonuç olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu fikirle aynı oldu ve Cuma hutbesinden sonra insanların önünde hutbe verdi ve onlara emir vererek kararlılıkla, cesaretle savaşa çıkın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara müjde verdi ve eğer dedi insanlar doğru olarak davranırlarsa Allah Teala onlara zafer verecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gidin ve savaşa hazırlanın dedi. Bunu duyunca insanlar sevinçten çığlık açtılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra ikindi namazını kıldı hep beraber ve diğer insanlar da başka yerlerden gelenler de katıldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le birlikte evine gitti. Ve her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in türbanını bağladılar ve savaş zırhlarını giydi ve Hazreti Sa'd bin Sa'd, Hazreti Üseyd bin Üzeyr insanlara sizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e kendi fikrine karşı zorladınız şehrin dışına çıkmasını. Şimdi bunu artık o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne emir verirse ona göre onu bırakın. O ne söylerse hepimiz için iyidir. Onun için tamamen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat edelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıktığında o savaş zırhını giyiyordu ve iki tane giyiyordu ve bunun ismi bu zırhı Hazreti Ubade Sa'd ona göndermişti Bedir Savaşı'na giderken. Bu aynı zırhtı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince bu zırh bir Musevi'nin eline geldi ve
Hazreti Ebubekir onu para ödeyerek geri aldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem जब आपका इंतकाल हुआ तो ये ज़रा एक यहूदी के पास रहन रखी हुई थी, elinde kılıcı vardı ve başka bir söylentiye göre bu atı vardı. Bu atın ismi Sakap'tı पहलू में तलवार ve लटकी हुई थी। belki doğru olup olmadığı belli değildir. İnsanlar farklı farklı olaylarda farklı şeyler giyerler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evinden dışarıya çıkınca ondan sonra bütün silahlarını kuşandı ve Malik bin Aman vefat etti diye haber verdi. Onun gömülmesi için bir yer hazırlandı ve cenazesini kıldı ve ondan sonra insanlar oradan ayrıldılar. Ey Allah Teala'nın Resulü dediler. O bizim niyetimiz sizin fikrinize karşı gelmek değildir veya sizin fikrinize göre sizi zorlamak değildir. Siz ne iyiyse bize onun talimatını ver. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıkmıyordu. Fakat burada kalalım demişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberin bütün kendisini savaş için hazırladıktan sonra onları çıkartmak ona yakışmaz. Allah düşmanlarla onun arasında karar verir. Bu hazırlık, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hazırlığı ve sahabeler hatalarının farkına vardılar ve Hz. Mirza Beşir Ahmet şöyle yazdı. Evinden geldiğinde Hz. Ebubekir, Hz. Ömer ona yardım etti. Kendi türbanını bağlamak ve zırhını giydi ve silahlarını eline aldı. Allah Teala'nın ismiyle dışarıya çıktı. Bu zamanda bazı gençler vardı. Sahabelerin açıklaması ile hatalarını anladılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in fikrine karşı olarak ısrar etmemeleri gerekirdi. Bunu fark edince çok üzüldüler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem silahlarını kuşandığını ve zırhını giydiğini görünce onlar daha da pişman oldular. Bütün hep beraber bir sesle ey Allah Teala'nın Resulü biz hata yaptık dediler. Sizin fikrinize karşı biz ısrar ettik. Biz fikrimizi ortaya koyduk. Siz lütfen bize emir verin. Allah Teala'nın lütfuyla bunun içinde siz bu peygambere karşıdır bu sizin söylediğiniz. Silahları kullandıktan sonra bunları çıkartmak iyi değildir. Allah Teala'nın hiç şüphesiz yardımı bizimle beraber olacaktır. Hz. Mesih Maud Ahmediye cemaatinin 2. halifesi o dışarı çıktığında o gençler son derece pişman oldular kendi davranışlarından dolayı. Ey Allah Teala'nın Resulü dediler. Sizin fikriniz daha iyiydi. Medine'de kalalım ve düşmanla karşılaşalım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cevap etti. Allah Teala'nın peygamberi bir kere savaş zırhını giydikten sonra onu çıkartamaz. Eğer sabırla muamele etseydiniz o zaman Allah Teala'nın yardımı size gelecekti. Her neyse İslam'ın ordusunun hazırlığı başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 1000 kişilik orduyla Medine'den dışarıya çıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle 3 bayrağı aldı ve bir tanesi Huzeyr, Hazret'in Habab bin Manzur ve bazıları Sa'd bin Ubade'ye bayrak verilmişti. Muhacir'in bayrağı Hazreti Ali'ye verildi. Bütün bunlar Medine'de kalanlar Hazreti İbn Maktum orada vali olarak atandı ve namazları kıldırmak için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sakıp adlı atına bindi ve
elindeki savaş silahlarını aldı ve Uhud Savaşı esnasında Müslümanların sadece 2 atı vardı. Bir tanesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'di. Mulavi'ydi diğer atın ismi. İkinci atın. Müslümanların savaşları vardı. 100 Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Abada, her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde zırhlarını giymişlerdi. Sağda ve solda da insanlar vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o ordunun geldiğini gördü ve bu nedir dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri, Abdullah bin Übey'in ordusudur bu dedi. Bu insanlar İslam'ı nasıl kabul ettiler? Hayır dediler. Biz o kafirlerin yardımını almayacağız. Hz. Mirza Beşir Ahmet de yine yazdığına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 3 bayrak hazırladı. Oğuz flag, Huzeyr'in, Hazret'in bayrağı, Hababa ve muhacirlerin bayrağı Hz. Ali'ye verildi demişti. Daha sonra Musab bin Ömer'e de verilmişti bazılarının söylediğine göre. Medine'de Abdullah bin Maktum imam yapılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük grupla asır namazından sonra Medine'den bıraktı. Oğuz ve Hazret, Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin İbada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in atının önündeydi ve diğer sahabeler de sağda ve soldaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yola çıktı ve Bahreyn'e geldi. Ve orada kamp kurdular. Bu 2 dağda Medine'de. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya girince orduya çek yattı ve gençler geriye kaldı ve tahmin olarak onlar henüz daha 15 yaşına bile gelmemişlerdi. 14 yaşındakileri geri gönderdi. İmam Şafii'nin bildirdiğine göre 17 genç 14 yaşında geriye dönüldü. 15 yaşındaki önüne verildi ve savaşa katılmalarına izin verildi. Fakat eve geri dönenler çok arzuyla belirtilmişti. Onların ismi Abdullah bin Ömer, Zeyd bin Sabit, Usama bin Zeyd, Zeyd bin Ekrem, Bara bin Azam, Zeyd bin Zihir, Araba bin Oğuz, Ebu Said Kurdi, Oğuz bin Sabit, Sa'd bin Vahir, İbn-i Muhabbiye Becevliye, Sa'd bin Habda annesinin ismi Sa'd bin Ukeyb, Zeyd bin Cariye, Cabir bin Abdullah, Cabir bin Abdullah hadisi söyleyen değildir. Harbat bin Hacid, Sümre bin Kundum, Rafi bin Hacid ile ilgili o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verildi. Okçudur dedi. Ona geri dönün dedi. Fakat o şahane bir okçuydu ve onun için izin verildi ona. Samra bin Cündüm dedi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rafi bin Hatice'ye izin verdi. Ama beni geri döndürüyor. Ben onu güreşte yeniyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadeyi öğrendi ve her ikisi de o zaman güreşsinler dedi. Ve Samra Rafi'ye üstün geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona da izin verdi savaşa katılması için. Ondan sonra bildirildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orduyu gözden geçirdikten sonra güneş batmak üzereydi. Hazreti Bilal akşam ezanını verdi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kıldı ve ondan sonra yatsı namazını kıldırdı. Ve bu gece Şehir Hayda geçirildi. Muhammed bin Maslama emniyet için atandı. 15 kişi orduyu koruyordu.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim dedi bu security veya güvenlik görevini kim yapacak dedi. Ben bir gez ayağa kalktı. Kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yakınsa onu o koruyacaktır. Sabban bin Ahmet bin Geys ayağa kalktı ve o zırh giyiyordu ve bundan başka Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i koruyordu. Bir dakika bile hiçbir zaman onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılmadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazına kadar aynen böyle kaldı. Sabahleyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda melekler Hazreti Hamza'ya gusül veriyorlardı. Yani ölü bedenini yıkıyorlardı. Hatem-i Nebi'nin Hazreti Mirza Beşir Ahmet Uhud Dağı'nda 3 mil uzaklıkta Medine'nin kuzeyinde yarı yola vardıklarında Şehreyn denilen bölgede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kamp kurdu. Ve orada Müslüman orduyu yine gözden geçirerek emir verdi. Arzu için gelenler geriye gönderildi. Usama bin Said, Ebu Said Kudri hepsi geriye gönderildi. Habib bin Hacı bu gençlerin arasındaydı. Fakat çok güzel ok atardı. Bunun sonucu olarak da babası Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek o cihada katılmasına izin verilmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rafi'ye baktı. O ayağa kalkarak çok uzun boylu ve sanki tam bir orduydu, askerdi. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona böylece izin verdi. Bunun üzerine başka bir Sumra bin Cündüm de yine bahsettiğimiz gibi onu geriye göndermek istiyordu. Ve eğer Rafi'ye izin verilmişse bana da izin verilmelidir dedi. Çünkü ben Rafi'den daha güçlüyüm ve onu güreşte yeniyorum. Babası bu oğlunun samimiyetinden çok memnun oldu. Baba ve oğul Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve babası oğlunun arzusundan bahsetti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti. Öyleyse Rafi ile Sumra güreşsinler bakalım. Bakalım görelim kim daha güçlü. Ondan sonra güreş başladı ve Sumra esas olarak Rafi'yi tuttu ve derhal onu yere serdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sumra'ya da beraberce gelmesine izin verdi. Bu masum çocuk son derece mutlu oldu. Akşam olmuştu. Hazreti Bilal ezan okudu ve sahabe ve akşam namazını kıldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arkasında. Müslümanlar orada kamp kurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed bin Muslama'yı gecenin nöbetini tutmak için onu aradı. 15 sahabenin yanında Müslüman orduyu bütün gece korudular. Abdullah bin Ebey Vesil gelmişti ve fakat yolda geri dönmüştü. Bunun detayı şöyledir. Sabah namazında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehrine gitmeye karar verdi. Medine ile Uhud arasında başka bir yer vardır ki orada durdu namaz için. Orada sabah namazı kıldılar. İki yer arasında Abdullah bin Ubey bin Suluk kafir arkadaşlarıyla beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bırakarak geri döndüler. 300 kişiydi kendisiyle beraber. Hepsi münafıktı. Abdullah bin Ubey'in bildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim ricamı kabul etmedi. O gençleri dinledi ve onlarla tatmin oldu onların söylemesiyle. Onların fikirlerinin hiçbir önemi yok. Biz hayatımızı neden kaybedelim? Onun için hadi geri dönelim dediler. Bu münafıkların lideriydi ve o diğer
Hazreti bin Cabir ve इसलिए ए लोगों Hazreti Ömer de beraberce gittiler ve Hazreti ve o insanlar oradan geri çekilmeye başladı. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bu uygun mudur bizim için? Aynen o zaman da हज़रत अब्दुल्ला बिन sizler इसके पीछे Allah-u Teala'nın ve ये peygamberinin भी अब्दुल्ला बिन उबई की तरह कबीला खजरज के बड़े सरदार थे bütün düşmanlar güçleriyle geldiler ve eğer bilmiş olsaydık savaş savaşacak savaşmayacaksanız हमारे लिए मुनासिब है biz एन उस वक्त savaşmazdık ve onun için biz geri dönüyoruz. Birçok hazırlıklar yapmıştı savaşa katılmak için. Bunun üzerine Abdullah bin Amr, ey Allah-u Teala'nın düşmanı, Allah-u Teala sizi mahvetsin, kahretsin. Allah-u Teala sizi yok etsin diyordu. Ondan sonra उन्होंने साफ साफ वापसी का ऐलान İblama ve Cüzi'nin bildirdiğine göre Beni Selama'nın ve Hazret Abdullah bin Ubey'in अल्लाह तुम्हें हलाक ऊपर hainlik yaptığını görünce onlar da geri dönmeye karar verdi ve एक रिवायत में है ordular Allah-u Teala यहूदी ने bunları günahtan kurtardı लिखा बनु सलमा और बनु ve मुसा ने अब्दुल्ला बिन उबई को गद्दारी करते हुए देखा तो उन्होंने भी वापस होने का इरादा किया ये दोनों कबीले लश्कर के दोनों बाजुओं पर थे मगर फिर अल्लाह ताला ने इन दोनों ग्रोहों को इस गुनाह से बचा लिया और उन्होंने वापस जाने का इरादा ख़त्म कर दिया Allah-u Teala ताला ने ये आयत नाज़िल iki grup da की इस हम size korkaklık gösterdiğinde Allah-u Teala sizin koruyucunuzdur ve müminler Allah-u Teala'ya güvenmelidir. यतवक्कल मोमिनून Abdullah bin Ubey 300 kişiyle birlikte onların ihaneti dolayısıyla कि अल्लाह दोनों का वली Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sadece 700 kişi kalmıştı. Ensar, ey Allah'ın Resulü diye ona sordular. Museviler arasında olanlar onların beraberliğinden istifade edelim. Belki onlar Beni Kureyze de vardı. Hazreti Saad bin Maris onlarla beraberdi. Saad bin Maraz क्या यहूद में जो Oğuz kabilesinin başkanıydı. इनसे इस मौके पर मदद Hazreti Ensar'da के यहूदी थे onların makamı aynen Hazreti Ebu Bekir gibiydi muhacirler arasında. इरादा के यहूदी Ensar'ın sorusuyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem साद बिन मुआज bizim onların yardımına ihtiyacımız yok dedi. Bununla ilgili olarak Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle yazıyor. ऐसा ही था जैसा मुहाजिर Şevval'in 15'inde 25 Mart'ta 624'te Cumartesi günü sabah zamanında Müslüman ordu ileriye geçti ve इस बारे में Uhud'un ayağında vardıklarında sabah namazıydı. Abdullah bin Ubey bin Sulul मुताबिक 31 मार्च münafıkların başkanı Müslümanları ihanet etti. Kendilerini 300 kişiyle beraber ayırdı ve Medine'ye dönerek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem के दामन पहुंच गया benim tavsiyeme uymadı ve बिन सलूल hiç deneyimsiz olan gençleri kendisine aldı. Ben onlara giderek savaşmam. Bazıları कहता हुआ मदीने की तरफ वापस लौट गया कि मोहम्मद o aynı fikirde değildi ve devamlı olarak eğer savaş varsa ben buna katılırdım. Fakat bu savaş değildir. Ancak bu bir intihardır diyordu. Bütün Müslüman ordusu 700'dü. 3000 askerin Kureyş'in 1/3 kadardı. ये कोई लड़ाई होती तो मैं Binekler ve savaş araç gereçleri söz konusu olunca में जाना है Müslüman ordusu çok zayıftı. की तादाद सिर्फ 700 Kureyş ordusuyla karşılaştıracak olursa hiç bir özelliği yoktu. Sadece 100 kişide zırh vardı. सामान हर्ब के लिहाज Sadece 2 atları vardı. मुकाबले में बिल्कुल कमजोर Müşriklerin ordusunda 300 asker ve onların da zırhları ve aletleri vardı. 100 ज़रापोश और फ़कत 3000 deve ile beraberdiler. कुफार के लश्कर Ve Müslümanlar और 200 घोड़े Kureyşlilerin liderinin yaptığı ihanetin farkına vardılar. Ve bu zayıf olan Müslümanlara da cesaretlerini kaybettirdi. Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği gibi bu durumda
Müslümanlar arasında Benu Harisa ve Benu Selma चुनाचे जैसा ही hatta geri dönmeye karar verdiler Medine'ye. Onların kalplerinde hala iman vardı ve kendilerini açığa vurmadılar. Bunun dışında onlar में नूरे ईमान efendilerini bırakmadılar. फिर समझ Hz. Müslim Maud ज़ाहिरी इसबाब के लिहाज से Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in 1000 askerle Medine'den çıktığını ve belli miktarda kamp kurdular geceleyinden ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu daima düşmanlara ulaşmak için और थोड़े फासले पर जाकर orduya izin verdi dinlenmesi için ve böylece हमेशा तरीक savaşa hazırlanacaktı. Sabahleyin yola çıktı ve कुछ देर आराम करने का मौका दिया कि bazı Museviler सामान वगैरह तैयार कर लें। yardım ediyorlardı kendi आपको मालूम है kabileleri कुछ यहूदी भी ve bu kişilerin ihaneti biliyorlardı. Bu kişileri geri döndürüyor diyordu. Abdullah bin Übey bu onların başıydı ve 300 kişiyle geri dönmüştü. Bu savaş değildir ve bu intihar etmektir diyordu. Abdullah bin Übey bin Sülûn geriye dönmesinin nedeni buydu. Bu kendini tahrip etmektir diyordu. Biz yardımcıları durduruyorsunuz. 7 kişi sadece 700 kişi kalmıştı. Bu 1/3'den daha azdı Kureyş'in ordusundan. Silah ve söz konusu olunca daha da zayıftılar. Kureyş'in 700'üne karşı Müslümanların sadece 100'ü vardı. 100 kişi zırhı vardı. Müslümanların 2 atı ve 100 ज़रा पहुँचता कुफार में 200 घोड़ onlar 200'dü düşmanların. Beni Harise denilen yere geldiler. Sahabeler लश्कर के साथ जब kılıcı yere vurdular ve ihaneti fark ettiler ve hemen bunu örttüler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyi davranışlardan hoşlanır. खतरा महसूस कर Olumsuz davranışlardan hoşlanmadı ve ona रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bu kılıcı kendinize kabına koyunuz, kılına koyunuz. आपने उनसे फरमाया Bu davranışlarla sonuç Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere hitap ederek kimdir bu? Bizi düşmanlara başka bir yoldan bize götürecektir. Bu normal yol olmamalıdır. Bunun üzerine Ebu Haresama ben bunu yapacağım dedi. İbn Saad ve diğerleri farklı farklı isimler, farklı yolları söylediler. Benu Harisa bir yolda onu Müslüman ta ki Uhud'a bildirinceye kadar oraya gittiler ve sonra kamp kurdular. Uhud arkalarındaydı, Medine önlerindeydi. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanlara hitap ederek Uhud savaşında sabah yakındır diyordu, sabah namazı. Müslümanlar Hazreti Bilal ezan okudu ve ikamet getirdi ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle beraber namaz kıldı. Muhammed bin Asleme'ye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak ey insanlar dedi. Ben size bu Allah-u Teala'nın bana kitapta söylediği gibi Allah-u Teala'ya itaat edin ve kendinizi yasak olan şeylerden koruyunuz. Allah-u Teala'ya göre bugün nimet günüdür. Unutmayınız bunu. Bunu unutmazsanız sabır gösterin ve bu sabır gerektiren bir iştir. Siz böylece sabırlı olun. Gelmenizin nedeni sabır gösteren düşmanlara karşı cihad etmektesiniz. Bu çok zorluklarla yüz yüze kalacaksınız. Çok az kişi sabır gösterir. Allah-u Teala'nın yol gösterdikleri dışında Allah-u Teala'ya itaat edenlerle beraberdir. Şeytan Allah-u Teala'ya karşı gelenlerle beraberdir. Onun için cihad yapınız ve kendi davranışlarınıza bakınız. Allah-u Teala'nın yoluna bakınız. Gerekli olan bunu yaparsanız Allah-u Teala size emir vermiştir. Çünkü ben sizin hidayetinizin koruyucusuyum ben. Hiç şüphesiz böyle tartışmalar Allah-u Teala sevmez.
gereksiz olan konuşmalar yapmayınız ve onun için ey insanlar, benim kalbime indirilen şey, और इस पर मदद और कामयाबी नहीं अता belli şeyler yasaktır ve ikisi arasında farklılık vardır. Allah Teala जो हराम का इर्तिकाब करता है haram olan şeyleri yapmanızı istemez. Allah Teala böyle kişileri, böyle davranışlardan uzaklaşanlara korur. Bana kim salavat getirirse Allah Teala'nın melekleri ondan fazla onlara selavat getirir. Kim nazik davranırsa kafirlere Allah Teala ile Allah Teala'ya aittir. Bu dünyada da öbür hayatta da. Bu hayatta inananlar ve öbür dünyaya inananlar, Cuma'ya kılanlar, kadınlar, hastalar, çocuklar, kim bunları yerine getirmezse Allah Teala onlara aldırış bile etmez. Allah Teala ganidir ve kendine yeterlidir. Davranışlarla Allah Teala'ya yakınlaştıran davranışlar, ben bunları size açıkladım. Allah Teala'ya yaklaştıran davranışları. Allah Teala ayrıca hamiddir. O övgüye layıktır. Sizi cehenneme gelmekten kurtardım. Şeytan sizin cehenneme gelmenize ister. Benim kalbime hiç kimse gerekli olan ihtiyaçları almadıkça ölmeyecektir diye geldi. Eksiklik olsa bile rızıklarda sonuç olarak onu elde edecektir. Allah Teala kişinin iyi davranışlarına cevap verecektir ve onun mükafatını da verecektir. Bunun için Allah Teala'dan korkun ve rızık aramak için orta yolu seçin. Rızkın size gelmeyişinde Allah Teala'ya imansızlık, inançsızlık göstermeyin. Helal olan rızkı arayınız. Çünkü Allah Teala'da ne varsa ancak kişi ona itaat etmekle onu elde edebilir. Allah Teala aşikar olarak açıklamıştır. Neyin halal, neyin haram olduğunu söylemiştir. İkisi arasında birçok tartışmalar vardır fakat insanoğlu bunun farkında bile değildir. Yanlış olarak davranan kişiler, buna aykırı davrananlar, unutmayınız ki Allah Teala tarafından bir takım şeyleri yasaklar. Onlar yanlış olanlardan kendinizi koruyun. Gerçek müminler başı bedeninde olandır. Başında ağrı varsa bütün vücudu ağrır. Eğer Müslümanlar bugün bunu hatırlarlarsa hiçbir düşman onlara meydan okuyamaz. 1. Halife Hazretleri Uhud Savaşı'nda demiştir. Düşmanlar dışarıya çıktılar Mekke'ye, Medine'ye uğraştılar Uhud'da. Ebu Süfyan bütün silahları Suriye'den getirmişti. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine sabır gösterdi ve aynı savaşlar toplanmış Müslümanlara saldırmak için kullanmıştır. Kur'an'ın ayeti kerimesinde bunu bildirir. Bu savaşta Kureyş ile Banu Kunana ve diğer kabileler de katıldılar. 3000 ordu Kureyş'in ordusu hazırdı ve 700'ü silahlarla donatılmıştı. Ve çok korkunçtu. Müslümanlardan öc almak istiyorlardı. Bu ordu Ebu Süfyan tarafından yönlendiriliyordu. Ve Medine'nin kuzeydoğusunda kamp kurdular. Sadece Uhud vardı. Ve onun için kafirler Medine'nin topraklarında
orayı tahrip etmeye başladılar. Sahabeler çok kızdılar ve onlar da öc almak istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem büyük ısrarla 1000 kişilik Medine'nin dışına çıkmışlardı. Medine'de yaşayan bir kişi Müslümanlarla aşikar olarak savaşa tam girecekleri zaman 300'ü de Müslümanları bırakmıştı. Bu ilişkilerle ilgili olarak 1000 ile 7 ve Müslümanlarda 2 at vardı sadece. Devamlı ileriye gidiyorlardı arzuyla. Nakhle Harma'da hurma bahçelerinde geçerek Uhud'a vardılar. Müslümanların ordusu o dağda geçirdiler kamp kurarak. Sabah namazını kıldıktan sonra savaş alanına indiler. İnşallah bunun detaylarından gelecek Cuma hutbemde bahsedeceğim. Ben devamlı olarak hatırlatmada bulunuyorum Filistinlerle ilgili olarak. Sözde ateşkes durulduktan sonra yeniden başladılar. İsrail hükümeti kendi yoğunlukları da artmaktadırlar. Hatta daha da hiç ayrım yapmadan bombardımanlamaktadırlar ve kadınları ve çocukları öldürmektedirler. Şimdi Amerikan Kongre'nin temsilcisi belki de Musevidir. Şimdi yeter artık dediler. Amerika kendi rolünü ortaya koymadı bunları durdurmak için. Amerika Cumhurbaşkanı bu bombardımanı durduralım dediler. Şimdi ilk önce güneye gidin dediler. Şimdi güneyi bombalamaya başladılar. Amerika'nın Cumhurbaşkanı insanlığa acısında dolayı değil, hayır kendi menfaatinden dolayıdır. Çok yakında seçim olmaktadır ve gençler tepki göstermektedirler. Ayrıca Amerika halkı da sesini yükseltmektedir. Bunu sadece kendi oyunu kazanmak içindir. Yoksa insanlığa veya Filistinlilere acıdığından demek değildir. Müslüman ülkelerde belki seslerini yükselmektedirler ama beraberce bir araya gelerek tek sesle savaşı durdurmalıdırlar. Allah-u Teala Müslümanlar arasında birlik sağlasın inşallah. Müslüman olmayan ülkeler de bunu çok iyi bilmektedirler. Müslümanlarda bir birlik yoktur derler. Esas olarak başka Müslümanları öldürmektedir. Yemen'de olanlar nedir? Aynen bunun gibi diğer ülkelerde de ola gelmektedir. Masum binlerce çocuk öldürmektedir Müslümanların elinde. Bazen yüzlerce, binlercesi öldürülmektedir. Müslüman olmayanlar cesaretlenmektedirler bunun sonucu olarak. Siz zalimlik göstermektesiniz ve birbirlerinize zalimlik göstermesiniz. Hiçbir şey olmamaktadır. Müslümanlar Müslümanların hayatlarına göz kulak olmazsa Müslüman olmayanlar niçin onlara dikkat etsin? Allah-u Teala uyarmaktadır. Bir Müslüman başka bir Müslümanı öldürürse onlar cehennem ateşine düşeceklerdir. Allah-u Teala Müslümanlar tek olsun ve böylece bu zalimliği ortadan kaldırsınlar. Daha da ileriye gitmekten ziyade. Birleşmiş Milletler elinden geldiği kadar bu sesini yükseltmektedirler. Fakat bu sesi kim dinleyecektir? Onlar biz bunu yapıyoruz, şunu söylüyoruz diye fakat onu uygulamaya koymamaktadırlar. İsrail hiç kimseyi dinlememektedirler. Herkes kendi yolunu gitmektedir, kendi yolunda. Allah Teala bu barbarlığı yok etsin. Allah Teala Müslümanlığa acısın. Dualarla bu barbarlığı giderelim. Ben ayrıca cemaate mesaj gönderiyorum. Sosyal çevrenizde, politikacılarınıza, toplumunuzda devamlı olarak gayret sarf edin, sesinizi yükseltin ve kendi çevrenizde bu sözleri yayınız. Bu zalimliği durdurun ve adaletsizliği giderin. Mesajınızı etkin yerlerde yayınız. Allah-u Teala
bu zalimlikten Müslümanları kurtarsın. Cuma'dan sonra 2 cenaze namazı kılacağım. Bir tanesi Masude Hanım, Mesude Begüm Akbar sahiba, Hollanda'dan. Abdülhakim Aval sahibinin mürabbi Müsinir'in hanımıydı. Geçenlerde vefat etti. Biz Allah Teala'dan geldik, ona döneceğiz. Babası Abdülsamad sahip ve baba tarafından Mia Fethettin sahip. Her ikisi de Kadiyan'dan ve her ikisi de sahabeleri, Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleriydi. Uzun sürede Hollanda'da kocasıyla beraber yaşadı. 1957'de II. Halife Hazretleri'nin talimatıyla ilk kez Hollanda'ya gitti. 1957'de. Ondan sonra 1986'da evlilik hayatında 15 yıl kocasıyla kaldı. Çünkü kocasının işi başka yerdeydi. Yurt dışında çalışıyordu. Hollanda'da kaldığı sürece en güzel şekilde Lajna İmallah'ı kurdu ve başkan olarak da orada hizmet etti. Çok samimiyeti vardı hilafete karşı. Namazlarında, orucunda son derece takip ederdi. 3 oğlu, bir kızı vardı. Bütün gayretiyle Ahmediye cemaatine hizmet ederdi. Oğullarından birisi Sadr Ensarullah ve bu rahmetli hanımın iyi ve iyi yollarını takip etmesini nasip etsin. Diğeri ise Master Abdülmacid sahip, Talim-i İslam'da öğretmendi. Emekli olduktan sonra Kanada'ya yerleşmişti ve arkasında bir hanımı ve 3 oğlu ve 2 kızını bıraktı. Oğlu Masar Mecip sahip şöyle diyor: bizim babamızın son derece nicelikleri vardı. Çok mütevaziydi. Annemiz evleninceye kadar, ölünceye kadar çok mütevazi hayat yaşadı. Bir gün ağlayarak, bağırarak ağlıyordu namazında. Biz ona niçin ağlıyordun dedik. Benim arzum, hayatımı bağışladım. Talim-i İslam'da öğretmen olarak çalıştım. Ben dua ediyorum ki Allah-u Teala benim arzumu gerçekleştirdi. Benim hanımım da bunu kabul etmesini istiyorum. Hanımı, sen bunu istiyorsan Allah bir mektup yaz, hayatını bahşedeceğine. Halifeye mektup yaz dedi. II. Halife Hazretleri onun zamanındaydı. O ricayı kabul etti ve böylece hayatını bahşetmiş oldu. Böylece Rabbah'a tayin edildi öğretmen olarak. İlk maaşını aldığı zaman mali sekretere verdi, gitti ve sadaka verdi ve geri kalan parasını da ailesine verdi. Çok zorluklarla karşılaştı. Hiçbir zaman maddi bir şey istemedi. Kardeşleri, erkek kardeşlerine daima onları zamanında namazınızı kılın ve hilafete bağlı kalın dedi. Birçok mali zorluklarımız vardı. Fakat o zaman okuldaydım ve o öğretmendi ve ben gördüm diyor oğlu. Bu sadece o babasını öven oğul değilim, ben şahit oldum. Ahmedi olmayanlar bile ondan etkilenmişlerdi. 1995'te hükümet 1984 veya 85 diyor huzur. Hükümet bu okulu kamulaştırdığında o zaman o okulda kaldı. Bazen zamanını okulda geçirir. 1985'te ona o terfi etti ve Bera'da
İslami Kolejin müdürlüğüne getirildi. Onun yardımcısı da camianın oradaki müdür yardımcısı camisinin imamıydı. Ona Ahmedi olmasından dolayı karşıydı. Fakat onun güzel ahlakından dolayı ona saygı gösterirdi. Ve son derece saygılıydı ona. Onunla çok büyük bir saygıyla konuşurdu. Bir öğretmen başka bir öğretmene şöyle dediğini duydum. Bu Kadiyani olmasına rağmen o aynen melek gibi bir kişidir. İşte sessizce tebliğ de böyle yapılır. Ona öğrenciler gelir ve biz sizin öğrencileriniz derdi. Ve bunu mutlulukla söylerdi ve şu öğrenciler hayatlarını vakf-ı zindagi olarak hayatlarını adadılar derdi. O vakf-ı zindagilere son derece saygı gösterirdi. Allah Teala ona rahmet eylesin ve onun makamını yücelsin ve onun çocuklarına ve gelecek nesillerine de onun bu yüce davranışlarının aynı yoldan gitmelerini nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.